Tugot, Tinapalabas. Tinapalabas, nagsubang dalindon ken Doña Dolores. Naku na ti baro amay sa laamuno tinaud-udi. Gaputa saan na nga mo ti bagbagana. Aging ga na dakamat na asinabidungan ni Doña Dolores, ti mismo nga asawa na, ani Don Roberto. Tapno mabukudan na lang tinasao a kinabaknang. Gapu iti dayta. Nagkid daw ni Doña Dolores asaan nga ibagbaga ni Lindon ti kinapudno ken ni Diana. Iti sa balya bangir, mariribukan pa lang ni Gardo. Gapu iti mapaspasama ken kuana. Nakunamat ken kuana ni Alona apagkalmaan na lang ti panunot na. Iti san unay nga dayo. Nagsarsarita met daselya ken Lakay Ignas. Nakuna ti Lakay asaan arumbeng amapukawan day tinamnama. Dumteng tumutla ti kanito ang magunod da ti hustisya. Gapu iti riribo ka na pasamak iti biyagda. Kabayatan na. Agsarsarita da Brando, Diana, ken Doña Dolores. Itagagayem. Denggan nyo tituloy. Tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Apa nakabakpak ka? Mapan kalay di kampusan to. Agimut ka pa'y itibag mo. Brando, makmakan tilinaon ti bakpak ni mama. Nukas pangarigan ta makarik na kami itibisin, adan nakasagana ka mi. Kasta ka di, Senyorita Diana. Wan, Brando. Kinapudno na, nailakam ka itimakan nga imatmikan ni mama. Awan mo't gayam ti paringot. Mapantayon iti antikotse, Senyorita Diana. Wan, Brando. Mama, umaikan. Mapantayon iti ayan ti kotse apagluganan tayo amapan ijay Campo Santo. Juan, Diana, anak ko. Senyorita Diana, adayo ka di pa iti Campo Santo anak kay tanamanday di papam. Adayo pa'y, Brando. 30 minutos pa'y ti palabsan. Sakpay ang makadanon tayo iti Campo Santo. Jaknam na main nga dayo gayam ti papanan tayo, Senyorita. Doña Dolores, jakpay nang nagtitimag mo, manipod nagrobot tayo nagbiyahe. Brando, di mo latan ikaskaso ni mama. Agin ina na kabayatan ti panagdalyasat tayo. Diyas ke, jak maliklikan na kitain ti lukpo ni Senyorita Diana. Naka-shorts ngamin na naglugan iti abay ko. Nagputaw lakit din da ito yung babae. Nagpintas pa iti rupa na. Ay, makapamauyo nga talaga. Brando, ipanagmanehom ti into naram. Di nakitaan. Ha? Pasensya kan, Senyorita Diana. Diyas ke, nasiputan nagkayam apasaray kumita kiti lukpo na. Isungarod ngayon inayad ko ti agmaneho. Tapno makaturog ket nawaya ako mitakin kwa na. Senyorita, nakadaanon tayo dito yung Campo Santo. Wen, Brando. Agtalinaad ka laang dito kotse. Sarungkaran mi laang ti pansyon, day di papa. Wen, Senyorita Diana. Siya akong ti makamo dito eh. Sa nabalit at damot imut yo amakan. Mama, bumabatan dito kotse. Mapantan iti nakaitanuman day di papa. Juan, Diana. Mabit lang, Doña Dolores. Ah, Ibati mo day tabag nga awit mo. Saan na rumbang awit ang pay? Numabisinak, mga laklatan iti kanak. Saan na Ako. mabaling, Brando? saan lamakan tilinaon ti bakbak ko? No di kat adda dito dagiti personal nga usar ti maysa a babae. Anya? Brando, maawatan mo't siguro ti kayat asawan ni mama. Okay, rumor kayo nga rodan. Katsa kung ti makam mo, dito yung nagtikotse. Mama, di mo ipadlaw ka ni Brando ang mabutbutan ka. Adatan dito mismo a pansyon day di papa. Juan, Diana.
Wagas ko daytoy. Tapno mawayaan ta nga aglibas. Inalak nga imuna ti panagtalot ni Lindon. Kampay di. Imanugot akayat kumagtan ti makikalay sa kankwana. Diana, Agsagana ka, mama. Iti ka nito ang maikanta iti napintas agundaway. Libasan tan ni Brando dito'y Campo Santo. Ay, Diyos ke. Manupay la minutos ti kadami dito Campo Santo. Agtugtugla pa kan. Kastoy nga mintiriknak na awan teraramidak. Tinasayat. Agpatukarak man kay dito yung nagtikotse. Tapno sa anak ang maboring. Wow. Nagmayatin na ding ganday taso nata. Kabayatan ti panangkitak kini Senyorita Diana. Anak katakdar iti sangwanan ti pansyon ti amana. Pagbagay na launa iti shorts na. Adda nga agminar ti kinapintas na. Anya nga tataramidag dito yung nagtikotse. Matuo ka na kan. Tulungan ka nga aglaba manang Celia. Ay na, kabaalakon nga aramidan daytoy Alona. Nairuama ko nga aglaba, iso abay-bayan naklatan. Kababain matkan kan manang. Si kanti aglaba ka dagiti lupot mi. Awan ti rumba nga pagbainam. Syakit di ti rumba nga agyaman kada kayo. Gapo iti kinaimbagyo kanyak. Ala, ingka kitaan no dapay murang yo, taitad mon kanyak. Siya kun ti makaammo nga aglaba. Nagagat ni Celia. Isun tinaglaba kadagiti murang tayo, Gardo. Wen nga ro Tata Ignas. Inasit ganitay ni Alona, tapno tulungan na. Agam nagkadkad. Dakal ti maitultulong kada tayo ni Celia. Isu ti agluto. Aglaba. Kun dadumapay. Pag gusto lawunan ni Manang Celia ti agtrabaho, masikuran ngamin ka no, awan araramiden na. Kasta at talaga dagiti nairwam iti trabaho. Ti kayat da. At dalat aramidin da. Tatama ti agaramid iti merienda. Sigurado, mabisin din ton madamdaman ni Manang Celia. Da kayo ababaunen. Dalusan nyo anaimbag ti aglawlaw ti mansyon. Ado ti umay asa nga ilik dito yung mansyon inton kalay sami kini Diana. Jak kayat anarugit ti aglawlaw. Dalusan nyo pa iti swimming pool kan ti hardin. Agtignay kayon. Talaga magagaran akon amang ikalay sa kini Diana. Saan ka napaay iti planok? Sakmet ti pagtinagan na. Apaman na sumangpat da dito'y mansyon, kasarita kon. Ijay ton seled ko ti pagturugan ni Diana. Diana, nakaululimak ni Brando ngagmaymay sa iti kotse. Orayan ta ang matuukan, aging ga ang makaturog. Agpaspasarak talaang, mama. Wan, anak ko. Aging inot tan tumatan nga umadayo. Naskan ang makalibastan. Wan, Diana. Nakasagaan akmatan iti anyaman akan ito. Basta di ka agpadpadlaw. Gagangay lat ipakitam atiktignay mo ka ni Brando. Wan, di ka madanakan, anak ko. Ay na, da kayo matan tinagisagana iti merienda, Tata Ignas, Gardo. Uwan, Celia. Sika ngamin, tinaglaba ka dagiti lupot mi. Ibagbaga kita atulungak ni manang Celia ngam di namat kayat. Binukudan namat tan tinaglaba. Awan ti rumbang apagdanagan nyo kanyak. Ulitak manan nga ibaga, nairwama kon nga aglaba. Anya pa lang araramiden tayo. Aglalang lang tayo ng agmerienda. Wala, Gardo. Tata Ignas, itay pa'y akit kita, anak. Apay ka di?
Ha? Kuha, awan. Ada ka di ibagam kanyak, tata? Ha, pasensya kan. Jak amo no anya tirumbang nga ibagakan ka. Ha? Maragragsakan lang amin. Amang matmatmatkan ka, Celia. Tata? Manipod dimteng kayo kanigardo iti biyag may kinaalaw na ad-ada pimig sa tipakinakam ko. Sa anak ang mapukawan itinamnama, nga danto na pintas ang masakbayan, nga agururay kada tayo. Tata? Agpada kayo anasingpat kan ni Gardo. Agyamanak, tadimteng kayo itibiyag mi kan ni Alona. Adda kami pala dito yung kampusan to, boss. Nakatugaw mo da Senyorita Diana ken Doña Dolores iti abay ti panchan. Kasta ka di. Mapayag kayo pa dita? Diyak mo, boss. Matuo ka nakpayan dito yung nagtikotse. Ala, urayam latta idan, Brando. Ita lang amin na sarungkaran dati nakaitan naman dahil di Don Roberto. Wen, boss. Basta bantayam ida na imbang. Noan niya tibagakan ka ni Diana, nas ka nasurutem. Wen, boss. Ala, putda konti saritaan ta. Ado pa'y taramidak dito yung mansyon. Bye. Bye, boss. Ano saklatan nga urayan da Senyorita Diana ken Doña Dolores. Sabagay, makainanak, kabayatan ti panaguray ko. Diyak ko man kaya't alagi pan tinapalabas. Ngam saan ang maliklikan, Celia. Sursurutan naklat at tiriribok. Tata Ignas? Kaya't ko nga ikan itinapintas ang masakbayan ni Alona ang anak ko. Pagadalag ko maidi iti kolehiyo, ngam agpaggadla ang tibiyag na. Amo dagiti kabusor, nga da anak ko a babae. Tata? Nangato ti arapaap ko para kan ni Alona. Ngam adayon ang mapasamak dayta. Tata, saan pa'y anala daw ti amin? Makastruktulat ta ni Alona iti pagadalan. Ah, Si kamot la tinagkuna, nga adda agururay anapintas agasat kada tayo. Numadanon to day ta apanawan, nawayan to ni Alona nga agdakiwas. Celia, Patsyak adi na tay baybay anti Diyos. Agtalek tayo kan kuana, Tata Ignas. Nasa ugayam day takan ka ni tatang manang Celia. Wen Alona, ada arapaap ni Tata Ignas para kan ka. Kayat na nga agbalinto anasimpati biyag mo. Oh, apay ang nagsanaay ka? Kaya't ko mati makaadal iti kolehiyo. Ngam, dakkel atubang tiriribo ka mapaspasama kita. Sa anak anatalgad manang Celia. Maawatan ka. No jak man maragpat day tang arapaap. Ano sa kun tinarikat apan nagbiag mi kan ni tatang. Lumaban kami agingkat kabailan mi. Alona, Natal na pa'y kit diitan ati biag mi kan ni tatang. Sana kasi tisikod. Pagarmusaran mi iditiriribok nga isang bay dagiti kabusor ni tatang. Kanayon kami nga aglemang iti agduduma a lugar. Diyos ko. No lagi pag tinapalabas, madudog ti barukong ko, manang Celia. Nakakaasin ni tatang alumablaban ka dagiti kabusor na. Agmay sala ti amak kontra ka dagiti nagado a grupo dagiti sindikato. Alona, Bati-bat tinagbalin na palabas mi kan ni tatang. nariknak ti panagladingit itay ni Alona. Saan ang nagbalin anasaya at ti biyagda nga agama? No panunutak na imbag. Nagsaam kan nakarimrimunday ti apagtang iti biyagda. Ngamgaputan na pigsa ti pakinakam ni Tata Ignas. Agmaymay sa alimmaban kadag iti kabusor na. Manang Celia?
Si kamot gayam Gardo, Apay ka ni Manang. Naragsak ka lang itay. Ang naladingit tilang ita. napanunot ko lang dagiti imbagbagan ni Alona kanyak, Gardo. Ah? Maipapan iti napalabas abiyag da ken ni Tata Ignas. Uray no awanak iti day di agundaway. Mariknak tinakaro arigat da. Nadakamat dan kanyak na itabanag. Isojak ida pang panawan. Ha? Nokas pangarigan nagsubling to tilagip ko. Sana kung nga umadayo pa'y kadakwada. Anya? Ay ayatak ni Alona. Ket napatagmutan kanyak ni Tata Ignas. Imbilang ko idan na pamilya. Sigon ka ni Senyorita Diana, ulilan ademang ni Ruben. Manmanumat dagiti kakabagyan na iti lugar da. Kasta gayam. Wan tata, nasingpat kan mapagtalkan ni Ruben. Dayta agalad na tinagustuhan ni Senyorita Diana ken kuana. Nadlaw kumatenday ta kan kuana. Ididamo pa'y laeng. Saan nga amon ni Ruben ti lumaban? Isu nga insurok. Tapno amuna asalak ni Ban ti bagina. Tata, Jaknam namaan. Adumtang ti panawan. Nga isugayam ti makatulong kada tayo. Maasyanak kan kuana. Isu nga insurok dagiti taktika. Nukasano ang masalak ni Ban ti bagina. dakkel tinagbaliwan ti bagita ni Gardo. Kastamot tan ti tigtignay na. Gagangay la at trabahador tila nga idi ni Ruben, no idilig ita. Wan, Celia. Sabalin ita ti aura ni Ruben. Langanan ti man nakigubat. Rimwan ni Brando iti kotse. Nagturong iti saan unay nga adayo. Wan, anak ko. Umay kan, mama. Kartingan tataglibas. Agpag napagnaak man kidi dito'y kampusan to. Tapno sa anak ang matuokan. Naktangahan ako na nakatugaw iti o nagtikotse. Nagbayag tumod nga minda Senyorita Diana. Awan damot tinda Senyorita Diana ken Doña Dolores. Napanandan. Makalibas nga ta, Dadayana, ken Doña Dolores. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.